Etu dunia te sob manu para nijor laga life successful kuribole mon jai aro nijor laga goals achieve kuribole mon jai. Chutu kam hoile bi, dangor kam hoile bi. Aro kitiaba bhabi thake, nijor laga life successful hobo na nai, aro nijor laga goals tu achieve hobo na nai, eneka bhabi thake. Aro etu khan successful hobole aro goals achieve kuribole tu nijor life te five cheez thakibo lage. Etu nijor la life te thakile apni la goals achieve kuribo, apni la life success hobo. Ahibi sabo, na chutu kam hoile bi, na dangor kam hoile bi, apni la life te etu panchta cheez etu fit kuri rakhile apni la life successful hobo aro apni la goals tu achieve hobo. Ahibi panchta cheez tu kuntu ase, aman discuss kuribo ahibi. Number one te ase hard work. Etu hard work kun ke bi hudile bi, koshish kuribi, mon di kena kam kuribi, hard work kuribi, mehnat kuribi. Life success hobole, life successful hobole aro goal achieve hobole tu etu mange, hard work etu mange. Achieve aro successful para hard work etu mange. Kam tu chutu hoile bi, dangor hoile bi, aman kiman hard work kuribo, result tu iman pai last te. Hoi, time tu lobo, mohina tu lobo, sal tu lobo. Hoile bi, kiman hard work kuribo, etu hisab para apni kiman hard work kurise, etu hisab para apni ke results tu last te pai jabo. Etu para successful kuribole, goal achieve kuribole tu hard work etu lage. Bishi important ase hard work tu. Aro apni la goals achieve kuribole, apni la life successful banabole tu hard work kuribole tu etu apni la life te fit kuri rakhibi. Aro ki laga kam te hoile bi apni mon di kena aro koshish kuribo lage. Aro apni la mind te, apni la dimag te, apni ki achieve kuribole ase, aro apni successful manu hobole ase, apni la dimag te eku disturb eku nathakibo lage. Hard work te bishi mon di kena, bishi koshish kuri kena, 100% mon di kena hard work kuribo lage. Aro number two te, apni la life te ki bia habit ase, ki bia adat ase, etu khan philabo lage. Etu khan apni la life te thakile, apni successful hobole, apni la goals achieve hobole naparibo. Etu para apni la bad habit, apni la bia adat khan, etu khan philabo lage. Aro sob manu la life te bia adat khan tu, bia habit khan tu nijor laga alag alag definition thake. To etu khan apni kunuba ke tu bia adat tu, tai khan ke bia adat etu nalage, habit lage, etu pleasures thake. Aro etu khan apni khan para bia adat tu philabo lage, apni la life successful banabole, apni la goals achieve kuribole rasta te obstacle banai jai. Etu para etu khan bia adat khan sob philabo lage. Ki ki ase apni la life te? Apni la life te bia adat khan etu khan thuri kena thakile, bia habit khan etu khan thuri kena thakile, apni la life te, apni la life successful kuribole aro goal achieve kuribole etu khan rasta te obstacle banai jai. Etu para bia habit aro bia adat khan tu philabo lage. Apni bi ekta successful manu aro apni la goals achieve kuribo koile, apni para bia adat khan, bia habit khan etu khan philaile apni la life successful hobo aro apni la goals tu achieve hobo. Etu hobo koile apni la bia adat, bia habit etu philabo lage. Apni la life te risk lobole himmat rakhibo lage. Aro successful banabole, goal achieve kuribole, hard work hi nohoi kena risk lobole bi himmat rakhibo lage. Aro bishi manu para risk loi kena kam kuribole bhoi lage. Kile koile etu kam kuri kena fail hobo aro naparibo, eneka bhabi thake. Hoile ena bhabi, ena bhoi lagile apni la life ketia bi successful nohobo aro apni la life, apni la goal ketia bi achieve nohobo. Fail hoile bi, naparile bi, ki hoile bi successful hobo. Koshish kuribo, hard work kuribo koina try kuribo lage, koshish kuribo lage. Apni la life successful hobo koile, goal achieve hobo koile, risk loi kena, mon di kena kam kuribo lage. Hoi, life ase, fail hobo, aro naparibo, reject hobo, Hoile bi etu khan apni paribo lage. Etu khan sob risk loi kena mon di kena kam kuribo lage aro mon di kena koshish kuribo lage. Aro kun kun fail hobo aro naparibo eneka bhabi risk lobole bhoi lage. To etu khan tu tai khan la life tu thakisa nai. Etu pra etu hi life ase. Mon di kena aro ki achieve kuribole ase, ki success banabole ase, etu mon di kena risk loi kena kam kuribo lage. Aro apni la life te successful banabole, goal achieve kuribole, fail kura, reject kura, napara khan, etu khan bishi important ase. Life successful kuribole, goal achieve kuribole, etu khan bi bishi important ase. To apni etu khan sob risk loi kena, mon di kena, aro etu khan fail, reject, napara khan etu khan paribo koina koshish kuribo lage. Number 4 te ase, nijor belief thakibo lage. Nijor kun ke bi etu dunia te kun ke belief nathakile bi nijor belief thakibo lage. Nijor biswas thakile etu khan apni la biswas pra etu khan apni ki hoile bi successful kuribo, successful banabo, goal achieve kuribo koa tu apni biswas thakile etu reject nohobo. Apni biswas thakibi successful hobo aro goal achieve kuribo koile nijor biswas kuri kena mon dibo lage aro hard work kuribo lage. Aro apni duibar fail kurishe, panch bar fail kurishe, reject kurishe, aro bishi kam success hua nai, bishi goal achieve kura nai. Hoile mon pra etu khan nalage. Mon pra lage kuntu achieve kuribole ase aro kuntu successful hobole ase, banabole ase. Etu lage. Etu pra iman failures thakile bi, iman rejection thakile bi, iman reject thakile bi, aro napara kam iman thakile bi, jiria pra ena bhabi thake. Jiria pra tai kun ke biswas nokore, tai nijor biswas kore, kun ke koile tai logote bhango ase, tai logote bhango ase, etu ke biswas kore. Kile koile, etu tai la bhango tu thik ase koile tai kiba hoile bi tai uri jai, etu pra uri thake. Etu pra jiria pra tai la bhango ke hodai biswas kuri aro aman pra bi, aman fail kura, reject kura, etu khan kun pra bi nalage. Kuntu achieve, goal achieve kuribole ase aro aman successful manu banabole ase, etu hi lage. To mon di kena hard work kuribo lage, risk loi kena kam kuribo lage. To kila apni ki achieve kuribole ase, apni ki successful hobole ase, ki lage etu nijor biswas ase, paribole ase aro jitibole ase. Aro apni bhabibo lage, apni la sathi khan tu goal achieve hoise, apni la cousin khan tu, apni la friends khan tu successful hoi jaise, ena nabhabibo lage. Kile koile tai khan la time ase, apni la time bi ahibo. Etu pra apni bi bishi mon di kena hard work kuribo lage, aro life te risk loi kena kam kuribo lage. To apni bi ekdin to apni la time ahibo. Last te ase, patience lage. Apni la successful, apni la goal achieve kuribole, rasta banabole to patience lage aman sob ke. Aro etu dunia te aman la nijor la plans hisab pra nijai, universe la plans thake. Apni ki ki bi plan kurile bi, universe la plan alag thake. To aman la, aman pra plan kura tu universe la plan pra tai khan laga osor te aman fail hoi jai. Aro apni la goals achieve kuribole, etu khan rukhibole, wait kuribole, apni ke bishi patience lage. Aro apni la life te successful hobole, goal achieve hobole to number one te hard work bishi lage, bishi important. Aro second te apni la bad habit, bia adat khan, etu khan philabo lage. Number three te risk loi kena kam kuribo lage. Aro number four te nijor belief thakibo lage. Aro number five te apni la patience rakhibo lage. Apni la life te etu khan panchta, etu five cheez etu fit kuri rakhile apni ekdin nohole ekdin successful banabo aro apni la goals achieve hobo. Thanks for watching. Bye bye. See you in next video.